przed Tobą. Ołtarz ciała rozdarty, ja jednym sumieniem rodzony, dymię tysiącem martwych. Więc wstąpił Bóg w ciało, w którym kwiaty płyną i które dojrzało jak owoc roślinom i które dojrzało powietrzu i ciepłu, aż prętem sprężystym w zwierciadle zakrzepło. Płynęły mu z ramion włosy w sen nieprzytomny, półmetalowy, który poczynał się w blaszkach drżeń, a kończył się w kolebce głowy. Krew płynąc marmur różowy wiąże, wydyma wstorczyk skrętów i schyleń i zamykana, łechcąc i drżąc, wykwita w ustach krwawym motylem. Noc się nadyma w naczyniach ut, w dłoniach się kończy ptasim trzepotem. Kipią w powiekach krople nut, czy krople nieba dojrzałe złotem. A wtedy wstaje i w tańcu płynie, depcząc zielone gwiazdy i cienie, aż się ustoi w ciepłym jaśminie, jakby na progu w niebo wstąpienia. A potem cicho w zwierciadle stoi i słychać prochu lecący kosmos. Wtedy w różowym łuku powoi czarne szczeliny powoli rosną, więc zalękniona wydziera z siebie płatek po płatku dziecko, by dalej z prochu powstałe zeszło na ziemię i niosło ciało przez noc i fale. I tak się zwolna przeradza w owoc pieśnią żywiczną, nutą lipową, i warg go uczy, kształtów go uczy. Leje weń oczy złotem usłanym, zamyka gwiazdą jak srebrnym kluczem, aż się z rośliny wywiedzie ciałem, aż zolbrzymieje, pełny chlupocząc płynem magicznym, odchodzi w taniec, aż tryska kolor z dłoni i oczu, aż się zamieni z powrotem w kamień. Ona zostaje zmieniona w posąg, który pokryty ogniem i rosą sypie dmuchawcem i widząc koło, odarte z barwy w czasie huczące. Zmienia się zwolna w przestrzeni kolor, gdy w martwą urnę napływa słońce. I powiadają, że w słońca racach całkiem oślepła chodzi nad morzem i szklanym prętem zgaduje drogę. Wtedy w przestrzeni ognisty orzeł i pożar znaków, krwawych wyroków spada w płomieniach, a potem spokój zalewa szarym woalem chmury i deszczem śpiewa z dołu do góry. Ludzi, co nigdy nie rosnąc, o
Są spopieni.